matege gende kama abana baminto iringa we ere biya basere bobe nane matege gende kama e point yengo tina kwa na mwa tato borayi bo korigigwa nane na kibo kori no je na chira okono kori borayi bwa nane nane kwa 2027 nkuru ka sabantu bari tinto meti barongo nga ninchu kwa nenga era uri no solo beka tubuka nkwere tanje korigia nane ngereta asegete korigia nane ngochoka asegete korigia bono iga karonzo kunye kuonjokana nare tobora lie kene karonzo kunye kuonjokana nare ntoba iringia kuburia kuburi wa munyoro kunye kuonjokana nare nagenderete kunye kuonjokana ne mikutano mandabane kakuru omonto oli yokuru unini yuchini kunye kuonjokana nare iringa we bona tate ne baboli ayo karanse tega atura onchokanana omwamzi ocho karanse tega atanya onchokanana tanya go jiande I mwala tebi nga ya kanyamorore ngabono gochare ochire mwayare chiwiki bere cherire next week ngo irana ari US kuna gukura more ngana era tagete egenteke bono na kitoko kora ekira next week Jumatano ahagoja gusi abekirwe gosinga village elder kwa bere mona gribombo gusi marago babotuko US World Bank for another 6 months mumago tobeka gaera tiriga ngonsi be osoroga for 6 months ndatige pareri ya mochengo ndatige pareri etago nya gukura kura kerase wacheni omchezo my friend omonde gende ko monda akwe banga gose bara bamede bade onya to gukerigia oyekwanere njosoro nintagete obo bunge njosoro nintagete obo onya to gwekwanira bono nyo gukwanirwa igonoro tell us the truth so that people decide njenda iko bya sana mugusiabe president lakini tingo bani montore less so kana eri gena nchendi ginayo no dari tonyore inche mogo soka onye matia ke mogo soka kago soka atangasa na retagara awocho kana nekira sekenye ngiba osina inche ndo chinzi sina inche ngo charuka lakini ona taiyo njerute ngaki eri ndambe eri enkoro ena moroja ko ne wonjokana na ai nkaro monto na bara chaire onjokana ne Kenya ngima tigamo bugatie onye wonjokana na nkoyo ngano nga no mwe msiye jimi Kenya ko tebaga abati